Mbola magnaraka ny fandaharagna radio kapoaka atsika jiaby akoto katragnoko tonga amin'ny fotoagna agnarahantsika ny fifaninanan-kira zeny aketo amin'ny radio kapoaka magnasa atsika jiaby agnaraka izikizany hatramin'ny farany ny mpihira ifaninanantsika moa zany Jerry Marcos afaka magnano zeny heny aby zegny ny mpifaninana jiaby agnatin'ny hira Jerry Marcos tsara marigny tsy hira raiky fô hira ny Jerry Marcos samy misafidy araikiaraiky aby am'le heny ke ny mpifaninana atsika voalohany akato moa zany i Patrick anao avy hatrany sehatra za zany tegna faneofagna za miresaka fifaranan-kira ya iran'ny Jerry Marcos anoko zany ya andeha vacances alefa feo mangano andeha vacances atsika andeha vacances igny zegny ny mpifaninana atsika voalohany andeha vacances hira nataony Patrick ny mpifaninana atsika faharoa zany inono aizanao nono ha tongato za ino hira nonanono hira ataoko zany Jerry Marcos amile hoe l'espace alefa hiranao l'espace l'espace igny zegny hira ny nono amile hoe l'espace Jerry Marcos ny mpifaninana atsika magnaraka afa antitra izy to ye antobavy akory izy ovy magnaranao raha tsy madiso dady Komisadama Komisadama na idady kuma iya afa vogno donc hitanao fa mipasitipasiagna anahy mbola misy menaka iya za ko mbola gongala karanao mbola taritaraiky hely aminahy akory manao ahe igny efa tsy dirantsika laligny fô eranao karaha ioroko ndraiky ana mikoragna aminahy po hela he olo bisibisy ya indrio irin Jerry Marcos ino nona za zany jusque la France rimbiny folo za fikotomboko tamin'izany amin'ny fatsaran'ny feo anahy za tsara tenda ehe hirin Jerry Marcos ino zegny le andetonidady i Jerry Marcos ya misy araiky zay heky ile karakory zegny alifaso misy olo zala maventy aza we baba misy olo zala maventy aza olo maventy azy tsary maventy azy olo maventy azy igny datra izy ya igny zegny mpifaninana atsika ke mety nahazo permis voalohany mbola itsaraigny zegny izy igny ke amin'ny herinandro ambony zegny atsika mahafantatry ninazy voalohany ma izy efa hafa raiky igny fô izy zegny anjaratsika mitsara